أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكم جميعا أيها الإخوة والأخوات الكرام في مجلس دراسة الكتاب بغية المستفيد في شرح منية المريد، هذا الكتاب الجليل الذي يعد من أمهات الكتب السلوك ومن أمهات المراجع في تهذيب النفوس وتصحيح القصد وضبط مسار المريد في طريق الله تعالى. ويتشرف هذا المجلس المبارك بإشراف وتوجيه سيدنا الشريف محمد الحبيب التجاني، العالم العلامة المرجع في الطريقة التجاني دوليا، حفظه الله سبحانه وتعالى. Syukur kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada malam ini kita sekali lagi dapat berkumpul untuk belajar terus kepada Maulana Sayyidina Syarif Muhammad Al-Habib Al-Tijani, merupakan meraja tarikat Tijani di peringkat antarabangsa, dan mudah-mudahan sama-sama kita dapat mengambil manfaatnya kerana kitab Munyatul Murid ini adalah kitab Tijani dalam dan sebagainya, asas-asas dalam tarikat Tijani. Jadi sebagai seorang yang ingin melalui dalam tarikat Tijani ini, tidak haruslah khatamkan dan memahami isi kandungan Bughayatul Mustafid yang menjadi teras kepada tarikat Tijani. Terima kasih juga kepada Mutarajim Sidi bersama kita insya-Allah. Antum موجود di sini? نعم سيدي. نعم. Sidi Muhammad Nizam. فالآن terima kasih semua dan insya-Allah kita mulakan. فالآن فليتفضل مشكورا سيدنا الشريف. شكرا، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين، ورضي الله تعالى عن إمامنا وقدوتنا أبي العباس سيدنا أحمد التجاني تاج العارفين، وجميع من انتمى إلى حضرته رضا أبدا سرمدا لا سخط بعده إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أثبتنا بالأمس الشفاعة وتكلمنا عن مراتبها الثلاث: شفاعة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشفاعة القرآن الكريم، وشفاعة من هم دون الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من الصالحين والصديقين وحسن أولئك رفيقا. ثم انتقل الناظم رحمه الله في نظمه في الكلام عن كرامات مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه. فقال رحمه الله: وكم لهذا الشيخ من كرامة عادت على رفعته علامة، فما علي إن ذكرت منها ما ينبئ الغافل يوما عنها، وما به أبجح المريد وأردع المنكر والمريد، فلا يطيق حصرها إنسان يوما ويعجز عنه اللسان، وهل يعدد حصى البطحاء أو هل تكت أنجم السماء. في هذه الأبيات
استهل الكلام عن الكرامة أو عن كرامات شيخنا سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه. فقوله وكم لهذا الشيخ من كرامة كناية عن العدد المفيد للكثرة، يعني كم لهذا الشيخ من كرامة عادت على رفعته علامة أن هذه الكرامات سواء كانت حسية أو معنوية فإنها دلت على رفعة مقام ومكانة شيخنا، فأضحت علامة على علو مقامه رضي الله عنه. فما علي إن ذكرت منها، يعني لا شيء علي ولا سوء علي إن ذكرت شيئا من هذه الكرامات ما ينبئ الغافل يوما عنها، ذلك الذي يغفل عن هذه الخصوصية وهي الكرامات، فإن هذا الذكر أو هذا التعداد فإنه يذكر ذلك الغافل عن هذا الجانب الطيب الطاهر الذي يقع للصالحين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وما به أبجح المريد، أبجح بمعنى أبجح الإنسان بمعنى أجعله يفتخر، أضعه في موقف الفخر أو الافتخار. بجحه بمعنى وضعه في موضع الافتخار والاعتزاز. وما أبجح المريد وأردع المنكر والمريد، يعني أردع هنا بمعنى أوقف أو أحد أو أكف أو أزجر أو أصد، كلها بمعنى واحد. لمن؟ للمنكر الذي هو عدو للصالحين مكذب بما تكرم الله سبحانه وتعالى به على الصالحين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والمريد وهو العاصي، المريد هنا بفتح هناك المريد والمريد وقد مررنا بهذا سابقا. المريد هنا بمعنى العاصي، فلا يطيق حصرها إنسان يوما ويعجز عنه اللسان. وهل يعدد حصى البطحاء؟ البطحاء الحصى معروف وهو الحجر الصغير، والبطحاء المكان الواسع المستوي. أو هل تكت أنجم السماء؟ تكت بمعنى تعد أو تحصى. إذن هنا بدأ الحديث عن الكرامات، فيقول أن شيخنا رضي الله تعالى عنه وقع له عدد كبير من الكرامات التي تفكر وتذكر الغافل، وكذلك تجعل المريد يعتز بأن شيخنا صفي من أصفياء الله سبحانه وتعالى مؤيد بهذه الخوارق التي تحدث للأصفياء. وكذلك هذه الكرامات فإنها تردع وتقهر هذا الذي هو مكذب أو منكر أو عاصي. وحينما قال وكم لهذا الشيخ من كرامة، فهو الآن يؤكد فلا يطيق حصرها إنسان، يعني لكثرتها، فإن ما أحصاه المحصون لشيخنا من هذه الكرامات إنما هو جزء مما وقع لشيخنا من كرامات، لأن الحصى الحجارة الصغيرة في مكان شاسع لا يستطيع الإنسان أن يعددها أي يحسبها، وكذلك نجوم السماء لا يستطيع الإنسان أن يحد أو يحدد عددها. هذا في هذه الأبيات. وقبل أن نشرع في تعداد هذه الكرامات فإننا نترك المجال أولا للترجمة. بسم الله، تفضل.
Bismillahirrahmanirrahim. Beliau guru kita semua, Syarif Sidi Muhammad Al-Habib, hafizahullah wa ra'ah, memakta'anallahu bituli hayatihi syarifah, memulai kajian kita malam hari ini dengan basmalah, hamdalah, salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar memberi keridhaannya kepada guru kita, pemimpin kita, panutan kita, Asy-Syaikh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, dan juga kepada semua keluarga, keturunan dan murid-muridnya dengan keridhaan yang abadi. Kemarin kita telah membahas tentang syafaat. Kita telah menetapkan tentang adanya syafaat. Kemarin telah beliau bahas bahwasanya syafaat ada tiga. Syafaat ada tiga. Ada syafaat yang paling agung, yaitu syafaat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang nomor dua adalah syafaat dari Al-Quran. Yang nomor tiga adalah syafaat dari selain Nabi, yaitu daripada orang-orang soleh, as-siddiqin, hamba-hamba Allah yang soleh. Tiga derajat daripada syafaat sudah kita bahas semua. Sekarang Nazim membahas tentang daripada karomah Syekh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an. Di sini dikatakan wa kam li hadzal syaikhi min karamah adat ala rif'atihi alamah. Nah, di sini disebutkan berapa banyak Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani memiliki karomah. Beliau menjelaskan ini kam li hadzal syaikhi merupakan kinayah daripada saking banyaknya karomah yang dimiliki oleh Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Adat ala rif'atihi alamah. Karomah-karomah yang dimiliki oleh guru kita Syekh Ahmad At-Tijani, baik itu karomah hissiyah atau maknawiyah, baik karomah yang zahir ataupun karomah yang maknawiyah, karomah yang batin, itu semua menunjukkan atau sebagai tanda betapa tinggi pangkatnya guru kita Syekh Sidi Ahmad At-Tijani. Fama alayya in zakartu minha ma yumbi'ul ghafila yauman anha. Artinya, ini Nazim mengatakan tidak ada masalah bagi saya jika saya akan menyebutkan sebagian daripada karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani. Ma yumbi'ul ghafila yauman anha. Yang mana menyebutkan karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani ini tujuannya bisa menjadikan orang yang lupa daripada karomah-karomah itu menjadi ingat lagi. Ingat tentang keramatnya Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Wa ma bihi ubajjihul murida, dan juga menyebutkan karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an yang bisa menjadikan murid menjadi bangga. Yaftakhir, menjadikan murid menjadi bangga tentang ketinggian pangkat daripada gurunya, yaitu guru kita Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Wa ardaul munkira wal marida, dan juga menyebutkan karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an ini juga bisa membungkam orang-orang yang ingkar, orang-orang yang tidak percaya, yang mana beliau katakan orang-orang yang ingkar ini adalah musuhnya para solihin, musuhnya para aulia, orang-orang yang ingkar itu. Wal marida, dan juga ini juga bisa membungkam orang-orang yang maksiat, ahli maksiat. Fala yutiqu hasraha insanu yauman wa anhu ya'jizul lisanu. Tidak akan ada yang bisa menyebutkan semua karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Tidak akan ada lesan yang mampu menyampaikan semua daripada karomah Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Ini adalah
taukid daripada yang di atas. Artinya benar-benar banyak ini. Benar-benar banyak sekali karomah yang dimiliki oleh Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu an. Wa hal yu'addu hasal bathai au hal tukattu anjumus samai. Di sini diibaratkan, apakah ada orang yang bisa menghitung kerikil di tempat bumi yang luas? Atau apakah ada orang yang bisa menghitung jumlah bintang-bintang yang ada di langit? Karena itu, seperti halnya tidak ada orang yang bisa menghitung semua jumlah kerikil yang ada di bumi yang luas, seperti halnya tidak ada orang yang bisa menghitung bintang-bintang yang ada di langit, seperti itu juga tidak ada yang bisa menghitung berapa banyaknya karomah yang dimiliki oleh Syekh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Nah, jadi para ikhwan ini di sini intinya menyebutkan karomah daripada Syekh Sidi Ahmad At-Tijani radhiyallahu anhu ini betapa banyaknya karomah yang dimiliki oleh Syekh Ahmad At-Tijani radhiyallahu anhu. Naam ya Sayyidi Syarif. شكرا. قبل أن نشرع في ذكر بعض الكرامات التي تعرض إليها الناظم، نود أولا أن نتعرف على الكرامة. الكرامة من تكرم الله سبحانه وتعالى، هي عبارة عن فعل أو أمر يحدث، ظاهرة تحدث، ولكنها خارقة للعادة، ليست مألوفة، ولا يمكن حصرها بميزان عقلي واضح، فهي أمر تأييد إلهي للعبد قد يعرفه الولي وقد يلاحظه الغير ولا يعرفه الولي، وهذه إنما هي تأييد وحجة لمن أراد الله سبحانه وتعالى هدايته، وإبعاد لمن أراد الله سبحانه وتعالى غوايته. إذن فالأمر في الكرامة هي إما فعل يفعله الإنسان يعجز الكثير عنه من الغير، وإما أمر خارق للعادة غير مألوف يعرف الناس أنه تأييد إلهي، قد يعرفه صاحبه وقد لا يعبأ به، ولكن المتفق عليه أنه أمر من الله سبحانه وتعالى أو تأييد من الله تبارك وتعالى لذلك الصالح، حتى يكون صاحب الاعتقاد يزداد انتماء إلى ذلك الصالح واعتقادا فيه ومحبة له، وحتى تكون سببا لغواية لإبعاد كل صاحب غواية أو إنكار أو جحود. هذا الأمر ابتلاء أو امتحان كبير للناس بين مصدق ومكذب، فأما المصدق فهو حسن الاعتقاد، فإنه يعلم أن ذلك تأييدا من الله وليس للولي فيه دخل، إنما هو عطاء أو تكريم، ولذلك سميت كرامة، تكريم من الله سبحانه وتعالى لذلك الصالح أو لذلك العبد المشهود له بالخير. وأيضا أحيانا تأتي أمر خارق للعادة غير مألوف لم يألفه الناس، أمام فأما المعتقد فالحمد لله قد نجا، وأما المنتقد فإنه على خطر، لأن الكرامة ثابتة بالكتاب وبالسنة المطهرة، الكرامة ثابتة، ولذلك المكذب والمكابر والجاحد للكرامة فإنه على خطر جسيم، لأنه يكذب بما ثبت
في كتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ويكذب كذلك بصحيح السنة المطهرة التي هي وحي يوحى. ففي كتاب الله العزيز حينما تكلم سبحانه وتعالى عن السيدة مريم ومحرابها، قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. في تفسير هذه الآية الكريمة يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله: يعني وجد عندها فاكهة الصيف في الشتاء وفاكهة الشتاء في الصيف، يعني في ذلك العصر، حتى نضع الأمور في أوقاتها. في ذلك العصر وجود فاكهة الشتاء في الصيف ووجود فاكهة الصيف في الشتاء أمر خارق للعادة غير مألوف. لا يمكن أن تجد فاكهة الشتاء في الصيف وفاكهة الصيف في الشتاء في ذلك العصر، فكان هذا الأمر خارقا للعادة. ولذلك زكريا يسأل: أنى لك هذا؟ يعني من أين جاءك هذا الرزق؟ وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله أيضا أن بعضا قال أنه وجد عن مجاهد أنه وجد عندها علما أو صحفا فيها علم. يقول الحافظ ابن كثير: والأول أصح، يعني فاكهة الصيف في الشتاء وفاكهة الشتاء بالصيف هو الأصح. ويقول ابن كثير: وهذا دليل على وجود كرامات الأولياء. هذا في تفسيره رحمه الله عند هذه الآية. هذا يقول: وفيه دلالة على وجود الكرامات للأولياء. إذن السيدة مريم وجد سيدنا زكريا عندها رزقا. هذا الرزق هو عبارة عن فاكهة الشتاء في الصيف وفاكهة الصيف في الشتاء. فحينما سألها قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إذن فهذا هو أصل الكرامة، هي إكرام من عند الله سبحانه وتعالى للصالح أو للصالحة، للتقي أو للتقية من الله سبحانه وتعالى، هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب، يعني أن الله سبحانه وتعالى إذا لا يحجر عليه أمر، إذا أراد أن يرزق أحدا فإنه يهبه ما تعجز عنه الألسن. يعني أن هذه الكرامة موجودة في الأمم السالفة، كذلك في سورة الكهف حينما تحدث القرآن الكريم عن أصحاب الكهف: ولبثوا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. الله أعلم يعني بهذا الوقت الذي لبثوه، وهو الذي بين لنا أنهم عاشوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9، 3 قرون و9 سنوات وهم نائمون. وبين سبحانه وتعالى: ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط، إلى آخر الآيات. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا، وهكذا. إذن هذه الصورة خارقة للعادة، إنسان مستلق 3 قرون و9 سنوات لم يبلى، لم يواريه التراب، لم يتأثر جسده إلى آخره. كرامة أخرى ذكرها القرآن وهي في قصة سيدنا سليمان وعرش بلقيس، حينما قال آصف بن برخيا: أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. يعني بعدما تكلم الجن قال إفريت من الجن: أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. قال الذي عنده علم من الكتاب: أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. هذا الذي عنده علم من الكتاب اسم الموصول
الدال على المفرد المذكر الذي عنده علم من الكتاب. قيل أن اسمه آصف بن برخية، وقد أخطأ من نسب هذا إلى سيدنا سليمان عليه السلام، لأن سيدنا سليمان هو الذي سأل، ورد عليهم العلماء بأن هذا الذي عنده علم من الكتاب كان لديه معرفة بالكتاب، فهو الذي قال أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، فقالوا اسمه آصف بن برخية، وكان من الصالحين. إذن فهذه 3 أنواع من الكرامات رويت في كتاب الله العزيز، وروي لهذا النوع لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والأصفياء من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما لا يكاد يحصى من هذه الكرامات. فمما روي في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما رواه سيدنا جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقام أياما لم يطعم طعاما. سيدنا جابر يروي عن سيدنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أنه أقام أياما لم يطعم طعاما، يعني لم يجد أكلا، حتى شق عليه، يعني حلت الشدة والتعب بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شق ذلك عليه فطاف في منازل أزواجه فلم يجد شيئا. النبي عليه الصلاة والسلام طاف أو سأل أزواجه لعله يجد عندهن طعاما فلم يجد شيئا. بيت النبوة خال من الطعام. فأتى السيدة فاطمة، فأتى فاطمة رضي الله عنها وأرضاها، فقال صلى الله عليه وسلم يا بني هل عندك شيء آكله فإني جائع؟ فقالت لا والله بأبي أنت وأمي. فلما خرج من عندها بعثت إليها جارة لها برغيفين وقطعة لحم، فأخذته منها فوضعته في جفنة لها وقالت والله لأوثرن بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نفسي ومن عندي. وكانوا جميعا محتاجين إلى شبعة طعام، فبعثت حسنا أو حسينا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فرجع إليها فقالت له بأبي وأمي قد أتى الله بشيء فخبأته لك. قال هلم يا بني. قالت فأتيته بالجفنة هنا، فكشفت عن الجفنة فإذا هي مملوءة خبزا ولحما، فلما نظرت إليها بهت وعرفت أنها بركة من الله، فحمدت الله وصليت على نبيه وقدمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رآه حمد الله وقال من أين لك هذا يا بني؟ فقالت يا أبتي هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فحمد الله وقال الحمد لله الذي جعلك يا بني شبيهة بسيدة نساء بني إسرائيل، فإنها كانت إذا رزقها الله شيئا فسئلت عنه قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا علي، ثم أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكل سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدنا حسن وسيدنا حسين وجميع أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته حتى شبعوا. قالت وبقيت الجفنة كما هي، فأوسعت ببقيتها على جميع الجيران وجعل الله فيها بركة وخيرا كثيرا. هذا الذي رواه الحافظ ابن كثير في هذا النص العظيم.
سيد الخلق صلى الله عليه وسلم يجوع أياما. وقيل أنه مرة أيضا لما أعطي، الله أعلم إن كانت هذه المرة أو غيرها، أيضا اشتد جوعه، فقال لسيدة فاطمة: هذا أول ما يدخل جوف أبيك منذ 3 أيام أيضا. إذن هذا سيد الخلق صلى الله عليه وسلم كان يشتد جوعه، وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم، كما روى الإمام البصيري صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذن في هذا النص يروي سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتد جوعه، لم يطعم طعاما منذ أيام، فطاف ببيوت زوجاته لعله يجد شيئا فلم يجد، فذهب إلى السيدة فاطمة وسألها طعاما فلم يجد عندها شيئا، فلما خرج من عندها فإذا بامرأة جارة للسيدة فاطمة عليه السلام تهديها رغيفا وقطعة يعني لحما ورغيفا وخبزا. فالسيدة فاطمة قالت: والله لأوثرن به رسول الله، لأوثرن به رسول الله. والإيثار خلق عالي في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إذن فالإيثار خلق عالي في الإسلام. فقالت: لأوثرن به رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني زوجها سيدنا علي وأولادها. فوضعته في جفنة وغطت الجفنة ونادت أحد ابنيها، إما سيدنا الحسن أو سيدنا الحسين، ليلحق برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يعود ويأكل ذلك أو تلك الهدية التي أهديت إلى السيدة فاطمة. قالت السيدة فاطمة: فعاد النبي عليه الصلاة والسلام وقالت له: لقد أهدي إلي طعام فآثرتك به عن نفسي وعن عيالي. فقال: هلم يا بني، يعني أتي به. فذهبت لتأتي بالجفنة. المرة الأولى السيدة فاطمة رضي الله عنها أهدي لها قطعة لحم ورغيفان، قطعة لحم ورغيفان، وضعتهما في جفنة أو وضعتهم في جفنة. فإذا بها لما عادت إلى هذه الجفنة وجدتها ملأى، يعني أرغفة خبز وقطع من اللحم، وليست قطعة ورغيفين. إذن تكاثر الطعام، وجعلها تبهت، يعني كأنها تستغرب الأمر الذي وجدته، ولكنها علمت أنه تأييد من الله. هنا الكرامة، هنا الكرامة لهذه السيدة العظيمة رضي الله عنها وأرضاها، بضعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فحمدت الله وصلت على النبي صلى الله عليه وسلم، وعلمت أنها تأييد من الله سبحانه وتعالى، وأتت به إلى النبي عليه الصلاة والسلام ليأكل. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤثر أصحابه بطعامه، فنادى سيدنا علي، وجاءت السيدة فاطمة، وجاء سيدنا الحسن، وجاء سيدنا الحسين، وأكلوا من هذه الجفنة الملأى. ثم أيضا بيوت النبي، زوجات النبي عليه الصلاة والسلام أكلنا، وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم أكلوا من هذه الجفنة، وبقيت الجفنة كما هي. فقالت السيدة فاطمة: فأوسعت بها على الجيران، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. إذن فوزعت ذلك الخير الذي أكثره الله وضاعفه أضعافا كثيرة حتى أشبع العدد الهائل من هذا. إذن هذه كرامة للسيدة فاطمة رضي الله عنها وأرضاها في عهد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم يقع هذا فقط، سيدنا أبو بكر الصديق وقع له أيضا من كرامة إكثار الطعام. فقد روي أن مرة جاء ضيف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يكرم ضيف رسول الله؟
فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أنا يا رسول. فقال سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أنا يا رسول الله. فأخذ الضيف معه إلى بيته، فقال لزوجته: هل من طعام؟ فلم يجد شيئا إلا ما يكفيه هو وزوجته في تلك الليلة. فقال: نؤثر به ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقدم الطعام للضيف وانسحب سيدنا أبو بكر، ابتعد ظنا منه حتى يأكل الضيف على راحته، لأن الطعام ليس كثيرا. ولكن هذا الضيف لم يأكل، كان ينتظر رجوع سيدنا أبي بكر. فسيدنا أبو بكر بعد مدة حينما أحس بأن الضيف قد أكل جاء، فوجده لم يلتمس أو لم يلمس هذا الطعام، فقال له: لابد أن تأكل معي. فجلس إليه وأكل، فهما يأكلان والطعام يتكاثر، يأكلان والطعام كما هو، فبقي الطعام كما هو لم ينقص منه شيء. فشبع، وأخذ سيدنا أبو بكر الطعام إلى أهله فأكلوا، فشبع الجميع، وكثر الله هذا الطعام بعدما كان قليلا. كرامة أخرى لسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه ترويها أم المؤمنين ابنته السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، قالت: نحلني أبو بكر رضي الله عنه جاد 20 وسقا من مال الغابة، فلما حضرته الوفاة قال: والله يا بنية، ما من الناس أحب إلي غنى منك بعدي، ولا أعز علي فقرا بعدي منك، وإني كنت نحلتك جاد 20 وسقا، ولو كنت جددتيه واحتزتيه لكان لك، وإنما هو اليوم مال الوارث، وإنما هما أخواك وأختاك، فاقتسموه على كتاب الله. قالت: فقلت: يا أبت، لو كان كذا وكذا لتركته، إنما هي أسماء، فمن الأخرى؟ قال: ذو بطن ابنة جارية، عفوا، ذو بطن ابنة خارجة أراها جارية. ذو بطن ابنة خارجة أراها جارية. هنا الكرامة. سيدة عائشة تروي أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه كان قد نحلها، أعطاها أرضا فيها نخل، ذلك النخل يعطي حوالي 20 وسقا. الوسق مكيال شرعي يعادل 60 صاعا، الوسق الواحد يعني 60 صاعا مضروبة في 20، هذا محصول هذا النخيل. كان أعطاه للسيدة عائشة رضي الله عنها، ولكنها لم تحتزه. فلما قرب وقت وفاته رضي الله عنه أراد أن ينبهها، قال لها: أن ما أعطيتك لم تحتزيه ولم تجدديه، واليوم هو مال وارث، فعليكم أن تقتسموه وفق ما يرضي الله سبحانه وتعالى، كما هو مال الهالك أو الميت. فقال لها: إنما هما أخواك وأختاك. فالسيدة عائشة تعجبت، قالت له: إن لدي أختا واحدة، وهي السيدة أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها، فمن الأخرى؟ فإذا به يجيبها: ذات أو ذو بطن، يعني جنين ما زال في بطن أمه، وهي في بطن زوجته ابنته خارجة رضي الله عنها، واسمها
مليكة بنت خارجة، وتسمى حبيبة بنت خارجة. هذه الزوجة كان في بطنها جنين. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه يقول لها، لابنته السيدة عائشة: أراها جارية، يعني قد بين لي الله سبحانه وتعالى بأنها بنت. أخبرها بجنين في بطن أمه وهو عبارة عن بنت، فجعلها أختا له. إذن كرامة سيدنا أبي بكر أنه علم أن وفاته قد قربت، عرف أن أجله أوشك على الحلول. هذا من جهة. ومن جهة ثانية علم أن ما في بطن زوجته ابنة، فأوصى ابنته الكبرى السيدة عائشة أم المؤمنين بأن يكون المال مقتسما وفق ما يرضي الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال صاحب جوهرة التوحيد: وأثبتا للأولياء الكرامة ومن نفاها فانبذا كلامه. صاحب جوهرة التوحيد رحمة الله عليه يقول: وأثبتا، بالتأكيد، بنون التأكيد الخفيفة، يعني أثبتن. وللضرورة الشعرية قال: وأثبتن، بنون التأكيد الخفيفة، للأولياء الكرامة، يعني ثبتها أن أولياء الله سبحانه وتعالى الصالحون في هذه الأمة تحدث لهم الكرامات، هذه الأمور الخارقة للعادة التي هي فوق طور العقل، يجب أن نلاقيها بالتسليم وبالتصديق وبالإيمان. ومن نفاها، يعني ذلك الذي ينفي الكرامة، وهم في مقدمتهم المعتزلة والجاحدون والمنكرون على الصالحين. ومن نفاها فانبذا كلامه، يعني انظر إلى كلامه بعين النقص، واطرح كلامه وألقه ظهريا، لا تلتفت إلى كلامه ولا تعيره، لأن كلامه كاذب مخالف لما ثبت في سنة النبي صلى الله عليه وسلم ولما ثبت في كتاب الله العزيز. ومثل هذا أيضا ما هو شهير على سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه، حينما نادى على المنبر، على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، لسارية بن زنيم: يا سارية الجبل الجبل. وسارية، سيدنا سارية رضي الله عنه، كان يقود جيشا في الجهاد والفتح في بلاد فارس في جبال نهاوند، وكانت المسافة مسيرة شهرين للفارس، يعني من المدينة. وسيدنا عمر رضي الله عنه كشف له الله سبحانه وتعالى أن رأى سيدنا سارية رضي الله عنه من هذا البعد ومن هذه المسافة، ورأى أن العدو يريد أن يحاصره، فدله على أن يصعد للجبل لكي يصعب أن يلتحق به العدو، وكان ذلك سبب نصره: يا سارية الجبل الجبل. فإن سيدنا سارية في ذلك الوقت سمع صوت سيدنا عمر، وعلم بأن أمير المؤمنين ينبهه، فامتثل الأمر، وكان ذلك الامتثال سببا لنصر وانتصار المسلمين في تلك المعركة. هذه كرامات وقعت لأصحاب سيد الخلق صلى الله عليه وسلم، ومن دونهم إلى أن أضحت لا تعد ولا يستطيع الإنسان حصرها. هذا فقط، وهذه عقيدة أهل السنة والجماعة، وهي القول بالكرامة كما بين الحافظ ابن كثير في تفسيره، يقول: وهذا دليل على وجود الكرامة. نعم، نفتح المجال للترجمة. Sekarang membahas tentang karomah. Beliau menjelaskan apa itu takrif daripada karomah. Apa itu penjelasan daripada karomah. Karomah adalah
pemberian dari Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba. Beliau menjelaskan karomah ada dua. Ada fi'il, ada amr khariq lil adah. Ada karomah yang berupa seseorang bisa melakukan sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh biasanya orang lain. Ini yang nomor satu, berupa fi'il. Jadi ada seseorang dibalik kelebihan, dia bisa melakukan sesuatu yang orang-orang lain tidak bisa melakukan sesuatu itu. Atau yang nomor dua, karomah juga bisa berupa amr khariq lil adah. Sesuatu yang tidak biasa. Sesuatu luar biasa yang tidak bisa sesuai dengan hukum akal. Keluar dari hukum akal, terjadinya sesuatu yang luar biasa. Nah, ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada wali, kepada orang soleh, baik wali itu tahu, jadi wali itu ada sesuatu, dia diberi karomah oleh Allah, dia mengetahui bahwasanya dia diberi karomah oleh Allah Subhanahu wa taala, dia mengalami karomah itu, atau yang mengetahui orang lain dan wali itu tidak mengetahui. Jadi yang tahu terjadinya karomah itu orang lain, walinya sendiri tidak tahu, tidak menyadari terjadinya karomah itu. Nah, dan karomah ini merupakan takyid dari Allah Subhanahu wa taala, merupakan diberikan oleh Allah kepada seorang wali, merupakan dukungan dari Allah Subhanahu wa taala, pembenaran dari Allah Subhanahu wa taala untuk wali yang diberi karomah ini. Nah, tujuannya kenapa ada seseorang yang diberi karomah oleh Allah Subhanahu wa taala, ada wali yang diberi karomah oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuannya supaya orang yang berkehendak baik kepada wali itu, atau orang yang ingin berguru, ingin belajar, menjadi murid kepada wali itu, ketika sudah melihat karomah itu, dia tambah iktikad, tambah yakin, tambah mantap, tambah percaya, semakin kuat iktikad dia kepada wali itu, semakin kuat mahabbah dia kepada wali itu, dengan tanpa adanya ragu, dengan tanpa adanya ingkar. Karena itu, tadi beliau mengatakan karomah ini adalah imtihan. Karomah ini adalah termasuk cobaan. Cobaan. Karena ketika karomah terjadi, nanti ada dua. Ada musaddiq, ada mukadzib. Ada orang yang percaya dengan karomah itu, percaya dengan orang yang, dengan wali yang diberi oleh Allah karomah itu, sehingga dia mantap kepada dia, mengikutinya, bisa berguru kepada dia, iktikad kepada dia. Nah, yang nomor dua adalah mukadzib. Ada orang yang tidak percaya dengan adanya karomah, mengingkari dengan adanya karomah. Beruntunglah bagi orang yang percaya, beruntunglah bagi orang yang mantap, dan orang yang pembohong ala khotorin azim. Dia orang yang membohongi karomah, yang tidak percaya dengan adanya karomah, itu dia berada di dalam bahaya yang sangat besar. Berada di dalam bahaya yang sangat besar. Kenapa? Karena karomah itu telah ditetapkan di dalam Al-Quran dan ditetapkan di dalam sunnah hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu beliau mengatakan orang yang mengingkari karomah dalam bahaya besar, karena dia telah mengingkari sesuatu yang telah ditetapkan di dalam Al-Quran, sesuatu yang telah ditetapkan di dalam hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu para ikhwan, beliau menyebutkan dalil-dalil karomah baik dari Al-Quran ataupun dari hadis. Di sini beliau mengkisahkan tentang ceritanya Sayyidah Maryam yang disebutkan dalam Al-Quran, kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada indaha rizqa.
Jadi Nabi Zakaria setiap kali masuk di ruangannya Sayyidah Maryam, ruangan ibadahnya Sayyidah Maryam ini, beliau selalu mendapati ada rizki di situ. Selalu mendapati ada rizki di situ. Di ruangannya Sayyidah Maryam. Kemudian ditafsiri oleh seorang mufassir yang bernama Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir mengatakan apa itu rezeki yang ada di dekat Sayyidah Maryam, yaitu Nabi Zakaria ketika setiap kali masuk ke ruangan Sayyidah Maryam, beliau mendapati di situ ada buah-buahan musim panas, padahal kenyataannya sedang berada di musim dingin. Atau sebaliknya, mendapati ada buah-buahan musim dingin, padahal sedang mengalami musim panas. Nah, ini adalah karomah. Karomah. Karena di zaman itu nggak seperti zaman sekarang. Kalau zaman sekarang, ya buah-buahan ada semua. Gampang sekarang. Kalau zaman dulu musim panas, ya adanya buah-buahan musim panas. Musim dingin, ya adanya buah-buahan musim dingin. Tapi karomahnya di sini, setiap kali menemui Sayyidah Maryam, di Sayyidah Maryam, beliau memiliki ada buah-buahan musim dingin, padahal sedang musim panas, atau ada buah-buahan musim panas, padahal sedang musim dingin. Juga para ikhwan, Imam Ibn Katsir menyebutkan ada riwayat lain yang dimaksud wajada indaha rizqa, ada rizki di Sayyidah Maryam yang ditemui oleh Nabi Zakaria. Maksudnya di situ ada suhuf fiha ilm. Di situ Nabi Zakaria mendapati di dekat Sayyidah Maryam ada kertas-kertas yang di situ isinya ilmu-ilmu. Nah, cuma dikatakan oleh Ibn Katsir riwayat yang yang lebih sahih adalah riwayat yang pertama, yaitu Nabi Zakaria mendapati di Sayyidah Maryam ada buah-buahan musim panas padahal sedang musim dingin, atau buah-buahan musim dingin padahal sedang mengalami musim panas. Karena itu Nabi Zakaria tanya, "Anna laki hadza?" Wahai Maryam, kamu dapat dari mana rezeki ini, buah-buahan ini? Kata Sayyidah Maryam, itu aku dapat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena itu beliau menyebutkan ayat yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Sayyidah Maryam dapat karomah seperti ini. Apa mungkin karena Allah Subhanahu wa taala memberi rizki kepada seseorang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa hitungan. Kemudian juga beliau menyebutkan karomah di dalam surat Kahfi. Di dalam surat Kahfi. Yang mana di dalam Al-Quran disebutkan walabithu fi kahfihim salasami'atin sinina wazdadu tis'a. Ini ashabul kahfi itu mereka berada di dalam gua selama 309 tahun. Mereka di dalam gua ada selama 309 tahun. Ini karomah bagi mereka. Sesuatu yang tidak biasa, tidak sesuai dengan hukumnya akal. Mana mungkin orang bisa tidur selama 309 tahun. Dalam keadaan ketika bangun setelah tidur 309 tahun, bajunya masih benar, tidak melepuh. Kemudian jasadnya masih benar, masih sehat. Karena juga karamah bagi mereka selama 309 tahun tidur itu badannya dijadikan bolak-balik oleh Allah Subhanahu wa taala, dibolak-balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzatal yamin wa dzatas shimal. Balik ke kanan, balik ke kiri supaya tetap imbang tubuhnya, supaya tetap sehat. Nah, ini karomah bagi ashabul kahfi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, disebutkan dalam Al-Qur'an. Juga karomah beliau menyebutkan dalil karomah adalah ceritanya Nabi Sulaiman dan arusnya Ratu Balqis. Arusnya Ratu Balqis. Ada jin yang menawarkan, saya sanggup Nabi Sulaiman
menggeser, memindah arasnya Ratu Balqis sebelum kau berdiri dari tempat dudukmu. Seperti itu. Tapi ada orang namanya Asif bin Bakhia, ini dia bilang, ya Nabi Sulaiman, saya sanggup menggeser atau memindah singgasana istana Ratu Balqis qabla ayyartadda ilaika tarfuk, sebelum berkedipmu selesai. Jadi berkedip mata sebelum sampai buka lagi atau nutup lagi, itu sudah bisa aku geser, aku pindah tempatnya singgasana Ratu Balqis, saking cepatnya. Bagaimana mungkin? Inilah namanya karomah. Karomah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini orangnya namanya Asif bin Bakhia. Asif bin Bakhia. Kemudian para ikhwan, beliau juga meriwayatkan karomah-karomah yang terjadi di zaman Nabi Muhammad SAW. Diriwayatkan oleh Sayyiduna Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Beliau mengatakan Nabi Muhammad SAW pernah berhari-hari tidak makan, belum makan. Berhari-hari belum memakan makanan. Sampai akhirnya Rasulullah SAW beliau pergi ke rumah-rumah istri beliau. Apakah ada makanan? Ternyata tidak ada makanan di rumah-rumah istri Nabi Muhammad SAW. Jadi keluarga Rasulullah di rumah istri-istrinya nggak ada makanan semua di situ. Tidak ada yang punya makanan. Akhirnya Nabi Muhammad SAW pergi ke Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Nabi Muhammad tanya, wahai putriku, apa kamu punya makanan? Aku sedang lapar. Nabi Muhammad bilang gitu. Apa kamu punya makanan? Kata Sayyidah Fatimah, ya Rasulullah, saya nggak punya apa-apa, nggak punya makanan. Nah, setelah itu akhirnya Rasulullah SAW beliau keluar dari rumahnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Tidak lama datanglah seorang perempuan membawa hadiah untuk Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, roti dan daging. Sepotong roti dan sepotong daging. Nah, setelah mendapatkan hadiah makanan seperti ini, roti dan daging, Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha beliau bilang, demi Allah, aku akan mendahulukan makanan ini untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini namanya ithar. Ithar adalah mendahulukan untuk memenuhi kebutuhan orang lain, padahal diri kita sendiri butuh. Ini beliau katakan ithar ini termasuk akhlak yang mulia, akhlak yang tinggi. Disebutkan dalam Al-Quran, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasah au kama qala. Artinya ithar itu mendahulukan untuk memenuhi kebutuhan orang lain meskipun dirinya sendiri butuh. Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha ketika dapat hadiah ini, roti dan daging, beliau bilang, demi Allah, aku akan mendahulukan ini untuk dikirimkan ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya tadi yang sepotong daging dan roti itu tadi ditaruh di jafnah, di satu wadah. Sayyidah Fatimah mengutus Sayyiduna Husain untuk pergi ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ternyata ketika sepotong daging dan roti tadi itu ditaruh di wadah, inilah karomah. Tiba-tiba dagingnya menjadi banyak, rotinya menjadi banyak, penuh. Wadahnya sampai penuh. Padahal tadi hanya sepotong daging dan roti sedikit. Ditaruh wadah, tiba-tiba jadi banyak sampai wadahnya penuh. Dan Sayyidah Fatimah menyadari, oh ini adalah karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Lantas para ikhwan, makanan ini dikirim ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah tanya, ketika dikirim makanan itu, bertemu Sayyidah Fatimah, Rasulullah tanya, kamu dapat dari mana makanan ini? Kata Sayyidah Fatimah, ya Rasulullah, itu dari Allah Subhanahu wa taala.
itu dari Allah Subhanahu wa taala. Iya, karena tadi sedikit jadi banyak kan gitu. Akhirnya Rasulullah bilang, alhamdulillah yang telah segala puji bagi Allah yang telah menjadikanmu syabihah bisayyidati nisa ibani Israel, menjadikanmu mirip dengan perempuan pemimpinnya Bani Israel. Akhirnya para ikhwan, ini Rasulullah tadi sudah dikirimi Sayyidah Fatimah makanan itu sewadah yang berisi daging-daging dan roti-roti. Kemudian Rasulullah manggil Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah untuk memakan makanan itu bareng-bareng, makan bareng-bareng. Kemudian memanggil Sayyidah Fatimah, Sayyiduna Hasan, Sayyiduna Husain. Bahkan Rasulullah juga memanggil semua istri-istri beliau. Semuanya makan dari satu wadah itu tadi sampai bisa kenyang semua. Hanya dari satu wadah itu. Sayyiduna Ali, Sayyidah Fatimah, Sayyiduna Hasan, Sayyiduna Husain, semua istri Rasulullah SAW sampai bisa kenyang. Dan ternyata daging-daging dan roti-roti itu tidak berkurang sama sekali. Tidak berkurang sama sekali. Sampai bisa dibagikan ke tetangga-tetangga. Dari makanan yang dari satu wadah itu tadi. Jadi semua keluarga Rasulullah sampai bisa kenyang, masih ada sisa banyak sampai bisa diberikan kepada tetangga-tetangga. Juga beliau menyebutkan, kita juga perlu ingat, kita juga diperintah sebagai orang mukmin untuk ada namanya hukukul jiron, hak-haknya orang bertetangga. Kita harus punya akhlak yang baik kepada tetangga-tetangga kita. Dalam riwayat lain, beliau menyebutkan ketika Rasulullah SAW dikirim makanan oleh Sayyidah Fatimah tadi, Rasulullah bilang, wahai putriku, ini adalah makanan yang pertama kali masuk di perutku sejak 3 hari ini. Jadi sudah 3 hari Rasulullah SAW tidak makan apa-apa. Pertama kali makan adalah makanan yang diberi oleh Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Juga para ikhwan, beliau menyebutkan karomah yang diberikan oleh Allah kepada Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini riwayatnya, satu hari datang tamu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi Rasulullah tidak punya apa-apa untuk nyuguhi, untuk hormat kepada tamu itu. Akhirnya Rasulullah bilang kepada sahabat, barang siapa kira-kira yang bisa memuliakan tamu ini? Siapa kira-kira yang bisa menjamu tamu ini? Lantas Sayyiduna Abu Bakar menjawab, ana ya Rasulullah. Aku ya Rasulullah yang akan memuliakan tamu itu. Aku yang akan menjamu tamu itu. Lantas tamu ini dibawa oleh Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq ke rumah beliau. Sayyiduna Abu Bakar tanya kepada istrinya, punya makanan apa enggak? Di rumah ada makanan atau tidak? Kata istri beliau, ada makanan cukup untuk dimakan aku sama kamu saja. Cukup untuk dimakan untuk dua orang saja. Kata Sayyiduna Abu Bakar, sudah. Sekarang makanan itu kita dahulukan untuk tamu kita. Kita enggak makan. Makanan itu kita suguhkan untuk tamu kita. Ketika Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu an, beliau menyuguhkan makanan ini ke tamunya. Makanan itu diletakkan di depan tamunya. Kemudian Sayyiduna Abu Bakar ibta'ad, menjauh dari tamu itu. Tujuannya supaya tamu ini bisa makan dengan tenang, tidak malu, tidak sungkan, seperti itu. Setelah ditunggu beberapa saat, kira-kira tamu itu sudah selesai dari makanannya, Sayyiduna Abu Bakar kembali menemui tamu itu, ternyata makanannya masih utuh. Tamu itu tidak mau makan makanan itu. Tamu itu bilang, Sayyiduna Abu Bakar, saya maunya makan sama jenengan, saya nggak mau makan sendirian. Tamunya bilang gitu. Akhirnya fa'akala ma'an. Ini tamu itu makan bersama dengan Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu an. Setelah makan sampai selesai,
tapi makanannya tidak kurang sama sekali. Makanannya masih utuh. At-ta'amu kama huwa. Inilah karomah daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Tadi makanan sedikit itu. Makanan sedikit. Sudah dimakan 2 orang masih utuh makanannya sampai akhirnya makanan itu bisa dimakan oleh ahlu bait Sayyidina Abu Bakar. Bisa dimakan seluruh keluarga Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Juga para ikhwan, karomah yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ini diriwayatkan oleh putri beliau, Sayyidah Ummul Mukminin, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau bilang, ayahku Sayyidina Abu Bakar memberiku tanah. Di tanah itu ada pohon-pohon kurma. Pohon-pohon itu bisa menghasilkan kurma isyrina wasakon, 20 wasak. Wasak ini hitungan Arab, timbangan Arab. Beliau menjelaskan wasak itu sama dengan 60 sok. 60 sok, jadi 60 kali 20 gitu aja. Banyak sekali. Banyak sekali. Ini Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an memberikan tanah ini yang isinya kurma banyak ini diberikan kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Tapi ternyata Sayyidah Aisyah tidak memperhatikan tanah ini. Tanah yang isinya kurma banyak ini. Sampai akhirnya Sayyidina Abu Bakar ketika mau wafat, beliau terasa. Beliau terasa kalau beliau mau wafat, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an bilang kepada Sayyidah Aisyah, wahai putriku, tidak ada orang yang lebih aku senangi agar kaya melebihi kamu. Tidak ada orang yang aku khawatirkan fakir melebihi kamu. Artinya aku sayang sekali dengan kamu. Aku kepingin kamu kaya. Aku nggak kepingin kamu miskin. Aku nggak kepingin kamu fakir. Tapi wahai putriku, itu tanah yang isinya kurma banyak itu, karena kamu tidak memperhatikannya, maka itu adalah tanah waris. Itu bukan untuk kamu. Itu adalah tanah waris. Karena Sayyidah Aisyah tidak perhatian dengan tanah itu. Tidak memperbarui tanah itu. Nah, Sayyidina Abu Bakar kemudian beliau mengatakan, maka hati-hatilah, bagilah waris itu untuk kedua saudara perempuanmu. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, maka bagilah waris itu untuk kamu dan untuk kedua saudara perempuanmu. Mendengar hal ini, Sayyidah Aisyah heran. Tanya kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai ayahku, siapa 2 saudara perempuanku? Saudara perempuanku hanya 1, hanya Sayyidah Asma radhiyallahu anha. Saudara perempuanku hanya 1. Kenapa engkau mengatakan ada 2 saudara perempuanku? Sayyidina Abu Bakar menjawab, wahai putriku, aku melihat bahwasanya janin yang ada di Ibnatu Kharijah, istri Sayyidina Abu Bakar, namanya ini Malikah atau Habibah bintu Kharijah. Jadi waktu itu ketika mau meninggal itu Sayyidina Abu Bakar punya istri Habibah bintu Kharijah lagi hamil, sedang hamil. Nah, Sayyidina Abu Bakar bilang kepada Sayyidah Aisyah, wahai putriku, aku melihat bahwasannya janin yang ada di istriku, Habibah bintu Kharijah, itu adalah anak perempuan. Berarti nanti akan menjadi saudara perempuannya Sayyidah Aisyah dan Sayyidah Asma radhiyallahu anha. Nah, dari sini para ikhwan, karomah yang terjadi yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an dari cerita ini ada 2. Yang pertama, karomah yang pertama, Sayyidina Abu Bakar tahu bahwasanya bentar lagi mau wafat. Ini adalah karomah. Tidak semua orang biasa tidak bisa mengetahui bahwasanya wafatnya sudah dekat. Karomah yang kedua,
Sayyiduna Abu Bakar tahu janin yang ada, yang sedang dikandung oleh istrinya itu adalah anak perempuan. Ini adalah karomah yang diberikan oleh Allah kepada Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu an. Beliau menyebutkan bait di dalam Jauharatut Tauhid, wa asbitan lil auliya karamah wa man nafaha fambudzan kalamah. Artinya wa asbitan lil auliya karamah, tetapkanlah karomah yang diberikan kepada wali, akuilah karomah yang diberikan kepada wali. Artinya ketika ada wali mempunyai karomah, kita harus percaya, taslim, percaya tentang adanya karomah itu. Wa man nafaha fambudzan kalama. Jika ada orang yang menafikan karomah, yang tidak percaya dengan adanya karomah, ini seperti orang-orang Mu'tazilah. Orang Mu'tazilah dan juga orang-orang yang ingkar kepada wali-wali Allah Subhanahu wa taala, yang tidak mempercayai dengan adanya karomah, fambudzan kalamah, jangan didengarkan perkataannya, buanglah perkataan mereka. Kemudian para ikhwan, beliau juga menyebutkan karomah yang dimiliki oleh Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar bin Khattab suatu hari ketika beliau sedang di atas mimbarnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mungkin sedang khutbah waktu itu, sedang ceramah, sedang berada di atas mimbar Sayyiduna Umar, beliau mengundang Sayyiduna Sariyah, ya Sariyah al-Jabal al-Jabal. Jadi waktu itu salah satu sahabat namanya Sayyiduna Sariyah, ini diutus oleh Sayyiduna Umar, sedang perang, beliau memimpin tentara di pegunungan Nahawan. Itu jaraknya dari tempat perang ke Madinah, itu jaraknya adalah perjalanan 2 bulan. Masafatu syahrain, perjalanan 2 bulan, jauh sekali. Tapi Sayyiduna Umar sedang di atas mimbar, itu bisa memperingati Sayyiduna Sariyah, ya Sariyah al-Jabal al-Jabal. Wahai Sariyah, naiklah kamu ke atas gunung. Naiklah kamu ke atas gunung. Karena waktu itu Sayyiduna Umar dari jarak jauh dari Madinah, itu melihat bahwasanya ada musuh yang akan mengepung Sayyiduna Sariyah dan tentaranya. Kalau nggak naik ke atas gunung, nggak selamat nanti. Akhirnya Sayyiduna Umar bilang dari jarak jauh dari Madinah, bilang ke orang yang ada di Nahawan, wahai Sariyah, naiklah kamu ke atas gunung, naiklah kamu ke atas gunung. Sayyiduna Sariyah mendengar perintah Sayyiduna Umar yang dari Madinah Munawwarah. Akhirnya Sayyiduna Sariyah beserta tentara naik ke atas gunung, dan sebab mengikuti perintah daripada Sayyiduna Umar ini, akhirnya tentara ini dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sababun nasr, menjadi sebab dimenangkannya tentara Sayyiduna Sariyah radhiyallahu an. Nah, ini adalah karomah daripada Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu an. Karomah ini akhir-akhir ini berarti beliau menyebutkan karomah-karomah yang diberikan oleh Allah kepada sahabat-sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini karomah ini, mempercayai karomah adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kepercayaan yang benar. Naam, tafadhal ya Sayyidi Syarif. شكرا. ختام هذا اللقاء هو أن بين الكرامة والمعجزة شبه في أن كليهما عبارة عن أمر خارق للعادة غير مألوف، سواء المعجزة أو الكرم، كلاهما خارق للعادة. ولكن الفرق بينهما أن المعجزة لا تأتي إلا على يدي نبي أو رسول، والكرامة لا تأتي إلا على يدي صالح أو ولي.
وبالتالي فإن هناك نقطة فرق بينهما، وهي ما يسميه السادة العلماء بالتحدي، أن المعجزة يصحبها التحدي، وأما الكرامة فهي خالية من التحدي. وقد قلنا سابقا أنه قد لا يعرف الولي من أنه وقعت له كرامة، يلاحظها الناس، فإذا ذكروها ينكرها لأنه لا علم له بها، لأنها خالية من التحدي. وأما المعجزة فهي مصحوبة بالتحدي، متى ما أراد النبي إحداثها فإنها تأتي. فسيدنا موسى عليه السلام كان كلما ألقى عصاه انقلبت حية، وكلما أدخل يده في جيبه تخرج بيضاء، وهكذا. يعني أن الأنبياء معجزاتهم مصحوبة بالتحدي، وهو إيقاعها متى شاء النبي أو الرسول. أما الولي فالكرامة خالية من التحدي، وقد قلنا أنه وخاصة هذا أن الولي أحيانا لا يعبأ بهذه الكرامة إلا من يلاحظها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يختم لنا ولكم بخاتمة السعادة، وأن ينجينا من كل فتنة ومن كل بلية ومن كل إنكار، ويجعلنا من أهل الاعتقاد وينجينا من أهل الانتقاد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wabarakatuh. Di akhir daripada majelis ini beliau menyebutkan tentang karomah dan mukjizat, antara karomah dan mukjizat. Ini ada kesamaan di antara keduanya. Jadi karomah dan mukjizat punya kesamaan, yaitu sama-sama khariq lil ada, sama-sama sesuatu yang tidak biasa, sama-sama sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang ajaib. Ini kesamaannya. Cuma di antara karomah dan mukjizat ada perbedaan. Ada perbedaan di antara keduanya. Mukjizat hanya dimiliki oleh nabi atau rasul. Sedangkan karomah dimiliki oleh wali atau oleh orang soleh. Nah, itulah perbedaannya. Karena itu disimpulkan oleh para ulama, ini perbedaan antara karomah dan mukjizat itu ada pada tahaddi. Tahaddi itu kalau secara bahasa ya, menantang atau menantang musuh. Secara bahasa seperti itu. Jadi, kalau mukjizat itu ada unsur tahaddi, kalau karomah tidak ada unsur tahaddi. Karena itu, kalau mukjizat, karena ada unsur tahaddi di situ, contohnya seperti Nabi Musa alaihi salam, beliau mukjizatnya adalah ketika melemparkan tongkatnya menjadi ular. Setiap kali beliau melemparkan tongkatnya, ingin mengeluarkan mukjizatnya, maka setiap kali melemparkan tongkatnya itu bisa menjadi ular. Seperti itu. Kalau karomah tidak ada tahaddinya. Karena itu, kalau karomah itu mungkin saja seorang wali itu terjadi karomah pada dirinya, tapi dia sendiri tidak sadar. Malah yang mengetahui orang lain, yang melihat orang lain, tapi walinya sendiri tidak sadar. Ya itu tadi. Karena kalau mukjizat itu ada unsur tahaddinya, karomah tidak ada unsur tahaddinya. Pada akhirnya beliau berdoa, mudah-mudahan kita semua diakhiri oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akhir hayat yang penuh dengan kebahagiaan. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari semua fitnah, dari semua bala, dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan dari sifat ingkar. Mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang percaya, yang i'tiqad kepada wali-wali Allah, dan mudah-mudahan kita semua dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari sifat ingkar, sifat intikot, sifat mengkritik para wali-wali Allah Subhanahu wa taala.
Mungkin ini yang dapat saya terjemahkan. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran ila Sayyidina Syarif Muhammad Al-Habib At-Tijani Hafizahullah wal Mutarajjim Sri Ahmad Nizam. Jazakumullah, dan semua hadirin dan hadirat, para alim ulama, kiai-kiai, para muqaddam. InsyaAllah semoga bermanfaat, dan InsyaAllah kita jumpa esok jam macam biasa ya, 15 minit sebelum jam 8 Indonesia dan jam 9 Malaysia. Jazakumullah semua, terima kasih semua. InsyaAllah liqa ghadan insyaAllah Sayyidina Syarif. Jazakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.